Ata tura yid-neɣ Mennad Ḥerkat, netta daɣen deg yiwen seg icennayen i yerran tajmilt ass-agi i Uleḥlu. Azul fell-ak a Mennad. Azul, amek i tettiliḍ? Ngerrez, swal fell-ak. Tqeɛɛdeḍ-aɣ-d tameɣra-agi. Tanemmirt-ik. Tanemmirt i kunwi daɣen imi d-theggam akk leqdic-agi. Tanemmirt i l'organisation i d-iheggan tameɣra-agi. Déjà nesfugel Yennayer ensemble, puisque ur tɛedda ara akken itturǧan dagi di Montréal, puisque acennay Uleḥlu yettwaḥbes, ur d-yusi ara. Nusa-d nekkni bac ad tt-nesfugel s tuɣac-is, s tuɣac nniḍen, s tuɣac-nneɣ. Eh ben, franchement, i tikkelt tamezwarut di Montréal, j'espère mačči d taneggarut. Ireṣṣan di lehwa ireṣṣan. En tout cas, ass-agi tɛeǧbeḍ-asen-d mliḥ i le public. Bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ yiwen n usteqsi. D kunni i yextaren tuɣac ara d-tɣennim, neɣ d ayen i d-yessewjed Uleḥlu i d-tkemmlem kunni? Alors, déjà, ad d-iniɣ ula d nekkini ɛeǧben-iyi-d mliḥ, hein, parce que cennun mliḥ. Donc, alors, Uleḥlu yesɛa déjà un programme, ihegga-t-id akkenni. Donc, on a essayé de maintenir, de tenir, en fait, le maximum de chansons i yellan deg wahil-nni n Uleḥlu. Après, sin ɣer din, nerna-d kra n tuɣac nniḍen nneɣ et tout. Donc, gar Uleḥlu d nekkni, ay, ɣer din akkagi. En hommage i Uleḥlu. En hommage i Uleḥlu et en hommage i kra n win yettwaḥebsen daɣen deffir, di Lezzayer, en fait, neɣ partout di le monde, mačči kan di Lezzayer, parce que necna-d ass-agi, necna-d f imeḥbas n ddunit, necna-d ɣef wigad yettwaḥebsen di tmurt n Lezzayer. Eh ben voilà, on a rendu hommage à tout le monde, et spécialement Uleḥlu, oui. Voilà. ara tiniḍ i Uleḥlu yakk d kra n win yettwaḥebsen akkagi tura di tmurt s lbaṭel? Uleḥlu d anaẓur, ur tezmireḍ ad tḥebseḍ anaẓur, ad tzemreḍ ad tḥebseḍ lǧetta n unaẓur, ur tezmireḍ ad tḥebseḍ tuɣac-is, tizlatin-is. Tizlatin-is llant partout, ḥbes neɣ qqim, yemken, je trouve, tamsalt-agi n ḥbes-it, ur tḥebbes ara, ur temɛin ara, ur tesɛi ara kra ni l'efficacité, ni lmeɛna. Ḥbes akken i k-yehwa amedyaz, tiktiwin-is ɛeddant, ffɣent dayen. Atan, twalaḍ ass-agi, dès qu'ad d-tiniḍ yiwen wawal, c'est toute la salle qui répond, d ileḥluten akk. D imeyyaten ileḥluten i yellan ass-agi. Donc, ur mɛin ara wannect-agi. Voilà. Tanemmirt-ik. Tanemmirt i kunwi daɣen.